Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour à tous. Ébin, nou lé dan lémisyon de kuizine. Zot i koné koman i komans a shak foi lémisyon de kuizine. Sa fé kan mèm kèlk zané ke sa dir konmsa. É kan mi ariv dan mon loto, mi pran mon kaméra, mi kol ali par la, épi apré, mi sa koz in pé avèk zot. Oui, mi sa koz avèk zot d'in gran retour. In gran retour parske bokou, bokou, bokou de pèrsone la apèl anou dopi pa mal de tan, la domann anou kansa ke Nounours i rovien fé la kuizine shé nou. Oui, Nounours, zot i koné, le Shinoi néna in barb isi. Mi koné pa si néna ankor barb, parske dernié foi Nounours la ni fé la kuizine shé nou isi, a mon avi, i doi èt omoin 2 zan de sela. Ouais. É Nounours, kan li fé la kuizine, li fé la kuizine pou in pakèt de moun, mèm si se soir nou sera pa si nonbré ke sa, mé an tou ka, nou nora bokou de shoz a manzé. Tout sa otour du poulé, bien antandi, ke li va kuiziné, otour du poison osi, ke li va kuiziné, é ansuit dé légim, puiske dan la kuizine shinoiz, bin, lé légim lé indisosiab. On pé pa dir ke sa fé de la kuizine shinoiz si ou la poin légim. Banna i koné manzé sa, in. Banna i koné ke shak pla i doi èt akonpagné de légim, de viann, d'in fékilan, le ri, oubien sinon, lé frit, apré tro, zot solman, in. Anfin, nou koné pa. In zour, nou domann Nounours si oka i fé dé frit laba an Shine, in. Bon, bin, se soir, nou nora pa mal de pèrsone, é osi dé pèrsone ki manz dé frit, puiske Coco é François, ébin, i rozoinn anou. Oui, zot i ri pa, banna sé dé manzèr de frit, sa. Ba oui, i koné, ouais, ouais. Pi nou nora osi kèlk pèrsone seront là ce soir avec nous é nou va avoir le privilège de découvrir ce soir un prototype, oui, un prototype d'un four en inox à bois, hein, écologique. Oui, écologique parce que, en fait, ce four-là, il consomme pas beaucoup de bois et on peut faire cuire pas mal, pas mal de choses dessus comme ça. C'est quelqu'un qui l'invente, il a fait breveter ce procédé-là. Li la pran in four aswar, li la mèt dan son kamion, li amenn pou nou aswar, nou sa fé in démonstrasion pou voir si vréman lé zafèr i marsh, parske sé vréman, li la di amoin, li la éséy in foi shé li, é la dézièm foi li sa éséyé, sé aswar. Alor, mi èspèr ke le four i èksplozra pa se soir. An tou ka, li lé sir de son kou, in prototip, oui, in prototip. É nou va dékouv sa se soir dan sèt émision de kuizine la avèk Nounours, in. Bon, bin, nou retrouv dan in ti instan la-o, épi apré, bin, nou komans in bèl soiré ankor an pèrspèktiv avèk tout lé dalon de la kuizine é tout lé dalon é dalone de Kanal Austral Télévision. Alo konpèr shinoi, rouv la boutik asé. Kan ti oi klian i pas, bin ti brouy ton kalbas. Si lo koin bazar Sin-Pièr, tou lé matin roul kout kuiyèr. Kréol pran ti gouté pou bien komans la zourné. Dan tout restoran shinoi, nou dé kari mèt dan la zoi. Lo ri la fini paré, i rès kari pou trouvé. Coucou Julie. Salut. Koman i lé ? Ben, sa va bien. É azot, zot lé bien ? Sa va, sa va. Zordi la pa koukou é ibou, non ? Té, mi koz atann avèk lo piblik, mi di azot, zot lé bien zot kaz ? Ah, moin réponn aou. Alor, réponn amoin. Ouais, parske banna o piblik i gingn pa réponn aou la, la. Ah, banna va dir azot lé, oui, nou lé bien. Mi fé in koukou a le papa d'in kopin amoin. Oui. Ki a shak foi kan li rogard Kanal Austral, in, li koz èk son télé. Ah ben oui, é moin mi antann in ti madam oubien mèm in ti mésyé, li di amoin, kan nou voi anou, nou di aou bonzour, in, mi di aou tou lé zour, mi di aou bonzour dan télé. Alor moin mi rann azot zordi zot bonzour é zot bonsoir. In, voilà. Mont amoin in ti kou lé zié la, out zié la. Koman, zié la ? On diré lé zié tiré in ti pé se soir, non ? Lé zié lé tiré ? On a in ti pé lé zié aziatik se soir. Kwak in malbarèz, sé in aziatik osi avan tou. In malbarèz lé mélanzé. In. É, shinoi èk malbar i fé zoli zanfan, sa. Ah bon ? Enfin, Miss Réunion, c'était une Chinoise malbaraise, il me semble, hein. Ah bon, d'accord, alors, ok. Bon, toutes les Miss lé très jolies, mais voilà. En tout cas, néna kékshoz k'ou yèm bien, ou. Oui. C'est la cuisine chinoise. Et pourquoi est-ce que nous parlons chinois ce soir ? Parce que nous avons un invité spécial avec nous, justement. Oui. Monsieur Nounours. Monsieur Nounours, hein ? Ah oui. Ou koné Monsieur Nounours, ou ? Ah, ma fine komans fé konésans avèk Monsieur Nounours, et c'est un personnage qui gagne à être connu. Ah bon ? Ah oui. Hein, hein ? Ouais, ouais. Oui. Oui, parce que Monsieur Nounours, la, kan li vien isi, la, li fé pa in pla, li fé pa dé, li fé plizièr. Ah, li, li fé pa in pla avèk ou, hein ? Ah bon ? Ah bon, d'accord, ok. Parèy ke sa fé 40. Li fé 50 pla avèk ou. Non, pa 50. Non, li la di amoin talèr, sa fé 40. 40 pla. Ah, sé pou sa mi di aou, sé in moun ki fo konèt. Mé bon, alor, fo konèt kisa i lé. Ékout, alon voir ali, alor. Ou lé pa in ti koukou a fèr, ou ? Té, ben, mi fé in koukou, alor, a tous mes amis chinois de La Réunion. Gro bizou azot, é mi ador zot kuizine, marmay. Pou sa, pou l'abiy an rouz zordi ? Ben, enfin, an oranz, voilà. Ouais, ouais. Mé le rouz, sé zot koulèr, hein, avèk le dragon, tout sa, mé voilà, hein. Non, mé isi, na touzour lé nap rouz. Voilà, ben, in ti koukou a tous nos amis chinois, hein. Donk, nou na touzour in ti pansé pou tout lé zami shinoi ki regard anou. Voilà, épi, ben, tout le monde à La Réunion aussi, pareil, quoi. Voilà. Parske nou lé in pèp, nou lé, koman dir, in melting pot. Donk voilà. Ok. Ben, alon voir Nounours, alor. Melting pot de couleurs et de culture. Ok, alor. Voilà. Alé, nou sava. Kan siklone la komansé, léskargo la tèt la glisé. Gran mèrsi Bondié, ti Shinoi. Bonjour, je m'appelle Alia, big up Kanal Austral. La rant dann lakour restoran. Gran mèrsi Bondié, ti Shinoi la pa fé kouyon. Oui, ma mi retrouv amoin astèr avèk le monsieur Nounours en personne. Ce soir, avec nous. Ah, d'accord, alors. É, ben, Nounours, ben, mi sa lès aou prézant aou in ti pé, épi... Attends, moi, on a fait, on appelle monsieur Nounours, s'il te plaît. Ben, monsieur Nounours. Non, monsieur Nounours. Ma di Nounours ? Ben, voilà. Ah, ben, alors, mon cher monsieur Nounours. Il faut dire Nounours, pas monsieur. Nounours. Parce que monsieur... Alors, moin noré domann ali, Nounours, kisa i apèl aou Nounours konmsa ? Hein ? Poukoi i apèl Nounours ? Hein ? Parske kan ou té pti, ou té resanm in nounours ? Non, depuis la première émission à la télé, ça. Depuis la première émission ? Voilà. Mais non, moin, 5 ans, sa. Ah ouais, on a plus de 30 ans. Ah bon, ou lé pa lémision avèk nou, alor ? Non, voilà. Ah bon, ou la fé in émision, na 30 an de sela. Non, té ankor le RTS dan le tan, mé té pa tro kontan. Ma mèm batay pandan 2 zour. Akoz ? Ah, imazine aou, ariv, hein ? Lé normal, ou lé pa kontan, i donn aou in surnom konmsa. Mé apré, o bout de 6 zour, 7 zour, lé bon pou sa mèm. Voilà. Hein ? D'accord. Mé o débi, té vréman in pé bizar, bizar, in pé, hein, bon. Alor, Nounours, hein, oui, ou na moun a koté de ou la ? Sé ki sa, ti fi la ? Sa, sé une de mes petites filles. Oui. É sa, sé ma fiy. Oui, ke nou koné. Oui. Hein, koman ? Sa, sé Mélissa. Mélissa, voilà. Sa, sé la ti fiy de madam ki lé a koté de moin la. Madam ki lé a koté de nou la. Je crois, hein, sé sa ? Oui. Apré, nou na in mésyé isi ki lé in invantèr. Oui. Dieudonné. Oui. Hein, Dieudonné, tout à l'heure, on va expliquer un petit peu comment il fonctionne une machine qu'on a amenée pour nous, un four. Pas de problème. À voir. Voilà. Et puis après, bien sûr, nou na Coco avec nous. Bonsoir. Hein ? Voilà. Et puis après, ben, bien sûr, François qui est avec nous ici et qui assure la deuxième caméra. N'est-ce pas ? Oui, n'est-ce pas ? Lé bon, hein ? Monsieur Coindet. Oui, oui, Madame Julie. Oui. Oui. N'est-ce pas ? Voilà. Alors, Nounours, i paré, la, ou la di amoin, la fine di sa an introdiksyon, ou sa fé 40 pla. Au moins, au moins. Au moins ? Oui, si Dieu le veut, oui, au moins. Dieu le veut. Avec le très peu, voilà. Dieu donne. Donc, li donne ali ma bénédiction. Alors, on va voir en fonction, en fonction combien la main bouge. Mais en gros, kosa sa fé konmsa ? Alors, lé pla i port la pièce, oubien sinon, parske tout lé plus ou moins stars aujourd'hui. Non, i trouv pa, i trouv pa. Franchement, i trouv pa, a l'île La Réunion, i trouv pa. Hein. Moin lé fran, moin lé pa pli for, moin lé pa pli fèb, mé chacun les siennes. Chacun les siennes, hein. Mais c'est la cuisine chinoise, c'est pas moi l'inventé, hein, c'est, attention, il faut bien préciser. D'accord. Trois pas, quatre mouvements, ou fé in paquet de plats, ouais. Ah oui, oui, ouais. Alors, Julie, na kékshoz ke li koné pa, hein, sé ke Nounours, la, hein, à chaque fois ke li vien isi, ben, non seulement Nounours, c'est quelqu'un de très aimé par le public de Kanal Austral, hein, parce que souvent, demoun i arèt amoin dan le shemin, Nounours, li la pa fé la cuisine, non. Oui, même moi aussi, monsieur-là, il est quand même assez pris par son travail de traiteur, hein, Nounours, parce que c'est son métier, hein. La cuisine, voilà. Voilà. É di amoin, di amoin in afèr. Hein, kosa nou na dan out min konmsa, té, la ? Esplik amoin in ti kou. Ah, ça, c'est des élastiques. Alors, ça, c'est un truc très ancien, mais maintenant, il y a les élastiques. Mais avant, en Chine, les vieux Chinois surtout, même que ce soit homme, femme, Li prené lé fèy de banbou, la, bouyi dan de lo, fé dé ti très, épi sé kont, sa sé in trik zen, sé kont le stress, anti-stress, an fèt. Voilà. Anti-stress, voilà. Dakor. Dakor, alor, mintnan, i lé strésé. Mé tazantan, non. Mé kan mèm, par kont, moin la antann in afèr, li la di talèr la, mi diré, li la di in ot fason, moin, mi diré, nou lé pa plis, nou lé pa moin, rèspèk anou. Voilà, voilà. Épi ou lé a la rotrèt, ou lé pi strésé, ou ? Moin la pa bezoin lastik. Non, pa bezoin. Non. Lé bon, alor. Banna la tann kozé mèm. Dakor. Mé li la di ke sé pa sèlman dan la kuizine k'ou pé mèt sèt élastik, in. Ou pé mèt sa o biro, dan ton travay, peu importe où, si ou lé strésé ou si ou lé in ti pé an kolèr. Ouais, mé ou koné bien koméla avèk sé problèm ostantatoir. Talèr ou mèt aou in élastik dan la min, sé in ti pé konm ou mèt out bindi, i va dir, oh, konmsa, lé ostantatoir, i fo pa. Mi di azot, marmay La Rényon dopi lontan, nou lé abitié konmsa, oté. Bin, lès anou viv, oui. Ah. Sof ke le soir, le soir, i fo pa oublié. Le soir, i fo pa oublié d'anlvé. Voilà. Pou dormir, par égzanp. Oui, parske i blok la sirkilasion du san. Voilà. É ou mèt sa tout la zourné dedan konmsa ? Oui, la, kan mi vien, mi kuizine, mi fé sa. Ouais. Coco osi. Voilà. Coco, ou lé strésé se soir ? In ti pé. In ti pé ? Donk, voilà. Lé bon, alor. Ok, alor, trè bien, alor. Mé ou, la, ou pa mèt, ou ? Non, moin, non, mi pa strésé. Alor, ou sa donn in ti kou d'min osi, papa ? Oui, konm touzour. Konm d'abitid, in ? Oui. In, a shak foi k'néna in évènman, ou sa donn in ti kou d'min. Oui. Voilà, ok, alor, in, bin, trè bien, alor. Donk, du kou, se soir, nou kuizine koi, nou, la ? Eh bin, bientôt la relève. Alor, oui. Alor la, se soir, nou va fé in bon ti bol ranvèrsé a la kantonèz. Mé dan la tradision, in. Dan la tradision, in. Ansuit, dé krevèt kroustiyan, oui, par égzanp. Dé kuiyèr de porselèn farsi. Eh bin, di donk, in. Dé boulèt de poison. Coco. O zèf. Mi oi out zié i tourn a lanvèr la, in ? Sa ou yèm osi, in ? Sé in kop la. Ah. Dé boulèt de poison poud maniok. Oui. Dé boulèt de poison farsi. Dakor. Avèk mèm in sèl produi, ou pé fé plizièr. Ah, dakor. Alor, in, mi oi ke la, ladan, ou la fine mèt, alor, sa, sé du poison moulu fin. Oui. Ladan, néna 1 kilo. Oui. 150 gram de poud maniok, oui, déliyé. In ti bol d'lo prop. É ladan, néna 50 gram de sèl, in ti pinsé de poiv. Dakor, ok, in. Alor, nou... Avèk sa, ou sa mélanz tout de suit. É, ah, par kont, avan, mi voudré dir in trik. Oui. Alors, je dis bonjour à la population de l'île de la Réunion. On m'a pas vu. Maintenant, je suis de retour. Voilà. Bonne année, on s'est pas vu avant. Portez-vous bien, mangez des bonnes choses. Arrête avec n'importe quoi dans le magasin, surtout. Maintenant, il veut faire le chiffre, d'accord, mais, hein, fais bien le chiffre. Hein ? Maintenant, gère bien notre petite cuisine chinoise à La Réunion. Arrête de manger n'importe quoi. La, moin lé pa dakor. Dakor. Mintnan, si zot néna in ti problèm an kuizine, zot téléfone amoin. Ah, téléfone aou. Voilà. Mé bon, i koné koman i téléfone aou. Voilà. Eh, répèt anou in kou niméro la, la. 12 31 37. 06 92 ? Voilà. Dakor. 12 31 37. 37. François la antandu isi, in. Mé bon, bin, ékout, nou komans la kuizine alor, ah oui, komansons. Bon, bin, alé, alon, alon, alon komansé, in. Alor la, nou na de lo avèk de sèl. De lo avèk de sèl, la moitié dabor, in. Dakor. É ou la pran in ti pé sèl shinoi, ou manz pa tout sa ? Non, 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 pa de vitine, pa de produi shimik, rien. Ah, pa de vitine, rien. Dakor. Si, si, pa de. Wow. Mé Coco, ousa ou lé, mi voi pa ou. Coco, kashèt pa bien, ou. É la, ou romèt lot parti, in. Konmsa, lo sèl i adèr bien avèk la shèr. Sé in pé dolo, sa ? De lo, oui, de lo avèk lo sèl é poiv. Voilà, in. Donk ladan, nou na ke de lo, du sèl, du poiv é du poison. É la, ou tap ali konmsi ke sété in pat ke ou lé antrin de pétrir, in. Voilà, nou mèt in ti gorzé dolo. Ouais. É sa ? Sa, sé la poud maniok avèk lo déliyé. Poud maniok. Nou mèt la moitié touzour, la. É ou vid sou la min dabor avan de mèt dedan. Dedan, voilà. In, i mèt zamé dan lo produi dirèkteman, in. Non, sinon, i va, in. Donk, ou mélanz bien. Konmsa. Donk, ou mélanz, voilà, la shèr, lé... Oui, oui, oui. Coco, mi san ke ou vèy bien koman i fé. Ah oui. In ? Apré, sé de rokomansé. Mé oui, sé fé konm la fé, épi lé bon, in. É la, ou mèt lot brasé, konm i di, koi, in. É voilà. É sa, sé pou fé koi, sa, Lou ? Boulèt, sa. Boulèt de poison. Boulèt poison, in. Boulèt de poison. A la shinoiz, in. Ah, a la shinoiz, in. I vann osi an sashé, mé, ah, pa sa. Bin, ma pankor trouv rien, okin produi shinoi, voilà, ladan. Nou na du poison, nou na du sèl, du poiv, de lo, de la poud maniok. Oui. In ? É sé kèl poison ? Mé du filé, filé de poison de préférans. Alor, in bon kabo de fon, vivano, bourjoi. Sa, sé de la dorad. Pa mové osi. Ok. É par kont, lo méyèr, sé kapitèn. Ou koné poison i apèl kapitèn, la, in ? Ok. Ah, si ou gingn in kapitèn, dé ti kapitèn la, bin, lé bon. On di, bin, la ou lé o top, la. Au top. Ouais, ouais, top niveau. Avèk in ti pé poison, voilà, nou lé, ouais. Voilà, la, donk, li lé konm in pat, la, hein. Voilà. Gard koman li bouz bien, konmsa. Mé la, koman fo ou tap ali, ou la mixé dabor le poison, hein. Oui, i fo bien tapé konmsa. Gard sa. La poud maniok, hein, i adèr bien. Coco, atann, sa i fé pèr ziska. Non, i fo pa avoir pèr, hein. Fo pa avoir pèr. I fo pa avoir pèr, hein. Non, né pa pèr. Hein, pa pèr, hein. Épi i fé mal ali, la. Ay, ay. Konmsa, i adèr bien, hein. Poison, la, i kri, la fé mal ali, la, hein. Non. Voilà, lé bon. Donk sa, sé pou lé bolèt de poison ke nou va voir in instan an kuison apré, hein. Parske apré, sa fé tro de... Non, non, sé di amoin konmsa, i fo lès repozé apépré 20 minit, la. Ouais, 20 minit. 20 minit, dakor. Ok, alor. Bon, Coco, la kuizine shinoiz, sa ou yèm in ti pé ? Ah oui, moi j'adore la cuisine chinoise. Ah ouais, ouais, ouais. Mé ou va adoré la kuizine de Nounours, alor. Bah oui, c'est la première fois que je vais goûter. Ouais. Donc, c'est à l'attaque des boulettes. Ouais, des boulettes. Alors, avec un, par exemple, ça, c'est la base, hein. Ouais. La chair de poisson, nou partaz, par exemple. Je dis en trois. Parske la, zordi, nou fé troi. Fé troi. Normalman, ladan, néna 63 vèrsion. Donk, 63 vèrsion, nou pé fèr ? Ah, oui, avèk la shèr, la. Ah ouais. Alor la, nou sa fé avèk lé zèf. Oui, sa sé zèf péi, hein, sé zèf La Rényon, hein, présiz bien, hein. Lé zèf La Rényon. Ah oui, fo arété, hein. La Rényon, néna sak i fo, épi, hein. Ah oui, mé sak i fo, i se pas Sin-Pièr in foi par an, sa, non ? Oui, mais bon, fini, et puis on n'en parle plus, hein. Ah oui, hein. Ah, ouais, ouais, arèt avèk sa, la, hein. Toultan lé mèm laba, é zamé nout bann zartis de La Rényon. Si, sèt ané, zot la mèt bann zartis La Rényon anlèr, bien sûr, dans la partie gratuite. Enfin bon, c'est même pas la peine d'en parler. C'est un peu ironique, tout à fait, là. Non, non, il faut pas en parler. Hein, on cause... Fo pa an parlé, mé bon, hein, alon koz dé zèf, alor. Ouais. Sé bon ? Alon kas dé zèf, la. Le bann zèf. Oui, sa kas dé zèf mèm, bien sûr. Le bann zèf laba, lès azot, sé zot i lé. Ah, ou, François, nou lé su la télé, la. Sa mèm. Ah bon, sa mèm, alor. Mé on san, eh, nou va koupé, bien sûr, hein, comme d'habitude, hein. É la, la mèt dé zèf dan la, alor, hein. Sa va, fo k'on trouv sizo. Exactement. Fo k'on trouv sizo dopi. Fo k'on trouv sizo sur le logiciel. On dirait qu'il existe pas. Eh, nou la fé la kuizine, zot, la. Mais bien sûr, nous aussi, nous cuisinons, nous parlons de sizo, de couper. Ma di aou in afèr, nou, nou la désid fé lémision Malparlaz, mé ant nou. Tout à fait. Où est le mal ? Malparlaz. Non, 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 non. Liberté d'expression. Liberté d'expression. Démocratie. N'est-ce pas ? Nous ne critiquons et ne visons personne. D'accord, allez, bon. Aucun nom n'a été cité. Sauf sa di sa lé vizé, tant pis pou li. Ben oui. É d'ayèr, nou parl de zèf. Mé atann, moin sa santi azot vizé. Ah bon ? Nana sa di rèv d'avoir, nana sa di lé, mé i koné pa. Mé sé konpliké, listoir de zèf. C'est très compliqué, tout à fait. Oui, bien sûr. Mé an tou ka, Nounours, li trap le zèf, li mélanz avèk poison. Eh, ou la di Nounours, li apèl pa Jo, hein ? Pardon ? Nounours. Oui. Sé Nounours, sé pa Jo. Moin pa di Jo, moin. Ah bon, d'accord. Parske nou, sé Joseph. Oui, nana osi Joseph. Ah, Joseph. Bon, atann, bon. Eh, alor, non, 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 mé arèt avèk sa, hein. É la, mé nou, nou na linprésion nou fé in gato, non ? Non, ouais, sé pa in gato. Non, in instan, sé sa ki va donn la savèr o bégné de poison, la. É bikarbonat alimantèr. Oui, nou présiz. É le bikarbonat, li sèrv a koi, li, dan la kuizine ? Ben, pou fé gonflé, pou atandrir, pou donn in bon armoni, épi lé bon pou la santé osi. Lé bon pou la santé, le bikarbonat, alor ? Ah oui, ah oui. Bonsoir. Hein, ouais. Nounours, li trap in shifon in pé noir pou ésuiy marmit. Ouais, tout de suite, hein. Mé mi di, ben, poukoi zot lé rasis konmsa, mèm avèk torshon ? Ah, lé pa posib. Ah la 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 la. Mais lé kan mèm amélioratif dans le sens où ça, le chiffon, lé in trè bon chiffon parce qu'il l'a bien servi. Et le chiffon noir n'a rien de mieux qu'un chiffon noir. Ben oui, parce qu'il voit pas la saleté dessus. Sinon, on va dire que nou lé rasis. Aïe, aïe, aïe. Mé ou la vi, la tékstir la shanzé konplètman, hein ? Konplètman, hein ? Oui, oui, oui. Avèk in ti pé de bikarbonat dan lintérièr, in ti pé dolo k'ou la razouté sur le bikarbonat, épi ben voilà, hein, donk nou na in sos oubien in konsistans bien onktuèz. On peut dire ça, une consistance onctueuse, tout à fait, oui, bien sûr. Ouais, voilà, hein. Ah oui, d'accord, j'avais pas compris. Et là, avec toujours ces boulettes de poisson là, ou sa fé ot shoz ? Voilà. Et on mélange un petit peu. C'est quoi le blanc ? C'est du navet ? Alors, navet blanc, carottes, oignons verts. Oui. Et puis après, un petit peu champignons, oreilles de chat, là. Oreilles de chat minces. Oreilles de chat minces. Julie, ou koné les oreilles de chat ? Non, pas du tout. C'est un champignon, hein ? Un champignon, mais du coup, c'est pas le terme, là. Non, c'est des chats qu'on ramasse, on coupe les oreilles. Ah oui. Après, on met à séquer. Il prend les oreilles de chat, là, pa di li tjé le bann sha. Non, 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 non. Non, la di zis li koup lé zorèy. Voilà, sé tou. Sé in kozé sa. Mé apré, i repous sa, mèm si ou koup. Repous. Ba. Konm doi pié, sa. É apré, tiens, sa la, tiens, fé pa pasé. Demoun, ou fé pa pasé, é oui, épi va di nou lé pa lé zanimo, alor ke nou ador lé zanimo. Ah oui, é nou lé an favèr de la protection des animaux, hein, nou présiz. D'ailleurs, c'est pour ça, ce soir, nou manz du poisson. Tout à fait. Avèk dé zamann. Oui, voilà. Alor, mon koupré, sé in biyo, in pilon, é in, koman i di sa ? Bzz, bzz, voilà. Dakor ? Voilà. Ouais, mé Julie, Nounours nora pa de problèm de savoir sé koi le pilon, sé koi le kayou, li, hein. Non, du tout. Li lé koupré. Eh ben, Chine, pèrd pa le Texas, sa, watch out. Koman i fé sa ? What up ? Nounours, sa sé Julie, sa, eskiz ali, hein. Oh, bon. Eh ben koi ? Li lé tout eskizé. Voilà. Donk, ladan, ou rajout in ti pé de noi de kajou, hein. Voilà. Sa sé pou armonizé la shèr. Ouais, ouais. Donk la, i apèl shèr de poison farsi. Dakor. Farsi. Voilà. Dakor. Hein. Alor, mé koman ou mèt dé krustasé dedan, parske François, on a l'impression lé fasil. Mé lé fasil. Lé fasil. Lé fasil kan ou koné. Voilà. É konm tout zafèr, an zénéral, la promièr foi kan ou fé in afèr la, lé touzour in pé difisil, voir mèm ou la pèr, ou kroi i fé mal, mé apré sé ke du plézir. Ah, voilà, alor. Mé jur aou. Ok. É lot koté, sé pi, ou la pa fé rien avèk, hein. Ou sa fé dé boulèt avèk sa, san rien, hein. Voilà. Dé boulèt de poison pur. Alor, ou pran dan la min, konmsa, hop, dé ti boulèt. É ou mèt dan dolo, sa ? Oui, dolo froi. Sé ke dolo froi, hein ? Alor, bonpé i di, i fout sa dan in mashine, apré, chut. Li la pa bezoin, alor. Bin, la, a la min, ou gingn fé. Ou dan in mashine a min. Voilà. É voilà, lé osi zoli ke zot ti boulèt konzélé zot i vann la. Hein. Apré, ni tèt, i anrozistr pa, la. Non, i anrozistr pa. Non, i anrozistr pa, i anrozistr pa. É tout sa, sé ant nou, sa. Ouais, mé de tout fason, tout sa. Parske moin, marmay kréol, moin koné, moin, mi zèr in bon pé, moin, mé, ouais. Nounours, éksprim aou. Si mi voi ke lé zafèr, inkièt pa. Voilà. Donk, ou mi rokad in ti pé lé shoz. Lé bon, alor. Hein ? Alor la, le dépar, sé la baz, sé sa, hein, sé la baz. Christian, koman i lé ? Bienvenue. La santé, sa va avèk lapéti. La santé, sa avèk lapéti. Zordi, lapéti sera au rendez-vous. Hein ? La mizik osi, non ? Ah oui, oui, oui. Mé la mizik, zordi, pa tro, la, non ? La, pa tro la mizik, la, zordi, la, ékout in kou, ouais, la kuizine, nou. Kèl group ? Group Anou Mèm. Anou Mèm, oui. Anou Mèm, Anou Mèm. Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne, Bagatelle. Voilà, Bagatelle, Bagatelle. Avèk mésyé Luc. Ah ouais, avèk Luc Thévenin. Bin, fé in koukou. Tout la bann. Hein ? Nou koné, la dèrnièr foi, zot la fé sèrf isi. Oui, sèrf, oui, dèrnièr foi. Marcel Sèrf, oui, dèrnièr foi. Marcel Sèrf, é roti sèrf. É roti sèrf osi, Coco, i koné, i koné ankor. Ah, roti, sé konmsa. Ah, dakor, alor, ok. Donk, nou, Christian, nou rogard in ti kou, nou osi la kuizine, apré nou... Vas-y, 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 vas-y. Mé ouais, moin, a koté d'ou la, lé admiratif de koman ou fé. Ah oui, hein. On diré, èl i èmré fèr. Ah. Mé li èm pa sali son min. Eh, mé va, n'importe quoi. Chiche. Bin, koman... Chiche. Alé, lav la min dabor. Alé, bien, mé la, mon min i mont an otèr. Tir la min. Tir le bag, tir le bag, hein. La froid, moin, i atann aou. Non, mé atansion, le bag, apré, i rès dedan. I rotrouv le bag. Dan le ri, hein. Dan le ri. Poin de bag, hein. Hein. Poin de bag. Lé bon, dakor. Eh, vréman, sé sa, non, mé sa, Coco, sa i shap pa, sa. Ah bon, sa i gingn pa anlvé sa. Sa i gingn pa anlvé sa. Ou lé sir, i rotrouv pa sa dan le boulèt poison apré ? Sir é sèrtin. Lé bon, alor, ok. Voilà. Parske ou va dir, sé lé roi. Si li rès dan le boulèt poison, li amont la kaz, bin, li rant pi, hein. Bon. Fé ke sitron, bon, konmsa, la. É apré, mi malax. Pèz dési, apré, li sort par anlèr. Fé plizièr foi, fo li bien ron. Ah, dakor. Bon, voilà, ratrap dési. Avèk la vapèr, mi pans. Ouais. La ? Oui, oui. Non, alé, vas-y. Là, voilà. Et voilà, et je mets dedans. Dans l'eau, voilà. Et voilà. Voilà, i fo touzour mèt dedan. Sinon, apré, É bon, voilà. Voilà. Mé super. Super. Alé, fé in ot. Alé, fé in ot, fé in ot, parske la, sété antrènman, la, hein. Je vais faire une autre boulette, là. Voilà. Je malaxe bien ma boulette. François, i fé pa tro de boulèt ce soir. Non, alé, dé, sa va. Dé, sé bon. Eh, lé bon, kalm, ouais. Oui, pa tro de boulèt, hein, parske... T'inquiète pas. La reine des boulettes. Boulèt i marsh pa, dé, bien. C'est toi le roi des boules. Oui, voilà, la reine des boulettes. Ce soir, hein. Alors, nous malaxe, je malaxe bien ma boulette. Voilà. Hop. Oh. Voilà. Bon, ça, tu as fait une boulette, là. Voilà, j'ai fait une boulette. Alors, voilà. J'ai bien malaxé, donc il me semble que c'est bon. Et une fois que c'est malaxé, je repousse ma boulette, comme ceci. Voilà, et bon, toc dans l'eau. C'est des boulettes sauteuses. Voilà. Des boulettes sauteuses. C'est la fête des boulettes. boulèt, sauteuse. Ma lès, Ce soir, c'est la fête aux boulettes. Mi di konmsa, isi La Rényon, nou na pa pétrol, mé nou na dé zidé. Regard le mésyé, sé fabriké. Ouais. Donk, mi vé dir, oh, épi pou le pri, tousa, 1350 €, bin, hey, ou sa pa trouv sa ayèr, hein. Hein, fine rajout 50 € de plis, la, non ? Ah oui. La fine rajouté, ma di ali le pri, mé... Non, mé li mèt sa komision. Non, non, an fèt, le kalkil, ma pa anons de pri, moin, hein. Mé di amoin la fournitir, konbien sa va dedan. Mé li la pa di amoin. Ouais. Parske Christian té in ansien antreprenèr, menuizié, hein ? An fèt, moin, mon kalkil lété a partir de la fournitir, apré la min-d'èv. Donk, konm sé ou i fabrik, ok, 1100 €, ouais, parske 1350 €, linox, sé kan mèm in produi shèr, hein. Sé pou sa ke nou la fé in pri de lansman pou fé konèt in ti pé le produi. Mé apré, lézot va pèy omoin le doub. Inn foi ke nou sa fine mèt ali su le marshé. Non, mi plézant. Donk, lé mésyé la, i vien komann aou dé mashine, sé sa ? Exactement, néna inn la komann amoin, inn a 1350 é lot a 2500. An fin de kont, la, si ou vé se produi-la, 2500, bin, se soir, nou va mèt ali o zanshèr. 2500, la. Li kroi mon papa néna in ti pé pétrol. É dolo i bouyi tout konmsa, la. Inn foi ke le fé la fine ariv desou, normalman, 3 minit, dolo i bouyi. 3 minit ? 3 minit. Ah ouais, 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 ouais. Sa doi mèt pa dan dolo. Non, dan luil. É mèm si luil lé pankor bien sho, lé pa grav, hein. Pa grav, ou la gard ali dedan. Li. Oui, apré, li mont, li. Bin. É mèm dé boulèt konmsa, sur out four, i pouré mèt alor, pa de problèm. Ah bin oui, i pé mèm anlèv la marmit é mèt son karé a la plas, hein. Ah bon ? San problèm. I pouré alor. Ouais, ouais, bien sûr, bin, lé bon. Parske nou va dir, bin, nou pé dir, nou fé in ti ésé, ouais, bien sûr. Voilà, nou fé in ésé in instan. Pa bonpé de boi, parske dopi talèr la mèt le boi dedan é... Ouais, dopi talèr la mèt le boi, é nou la pankor romèt. Hein ? É la, sé vréman in gro ékonomi. Ah ouais, lékonomi, hein. Ah, super. É donk, sak i vé dir ke kan ou kuizine, la, ou pa bezoin shak instan alé rogardé si le boi lé bon, si i fo ékart in ti pé le fé, tousa. Kan ou mèt le boi dedan, ou pé fé in sivé, la pat koshon, ouais, ou pa bezoin tro shak instan alé rogard le boi desou. Rosharzé, non, bien o kontrèr, kan i ariv pou rédui, i fo ékart in ti pé de boi parske la puisans de la flam desou lé tèlman inportant. Ouais, ouais. Ke li va bril le kari. Ouais, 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 ouais. In bon kok o vin. É François, ou la toushé a la miwa la, hein. Lé tièd, lé tièd, lé tièd. Mé lé pa sho. Lé tièd. An fèt, kan lé tièd, la, i vé dir out kari prèsk kui. Ah bon ? An fèt, sa, sé in janr de tèrmomèt. Tèrmotan. Tèrmotan. In tèrmokuit. É nou, èske sa i fé gonf ali laba la, sé le bikarbonat la, a l'intérieur ? Oui, bikarbonat. Ah, dakor. É sa, i vann partou an grann sirfas ? Oui, partou. Farmasi. Mé lé astusié pou fé lé boulèt avèk sa, hein ? Hein ? Oui. Lé astusié. Oui, mèm in ta zafèr, pétèt, pa rienk sa. Ouais. É sa, ou fé kui dan lo bouyant la, hein ? Sa, sé le poison natirèl, sa, hein ? Sa, sé graton. Sa, sé apan. Sé la po poison. Sa, sé apan. Non, parske le poison, li pran la po, li pran la shèr, oui, la po, li la asézoné, é li sa fé in janr graton avèk la po poison. Té, mé lé sir d'èt bon, té. Sé sa, Nounours, hein ? Oui, shé li, i zèt pa rien. I zèt pa rien, hein ? Voilà. Ou la mèt in ti pé la farine, ou ? Poud maniok, sa. Poud maniok, hein ? Dé krevèt fondant. Hein ? Dé krevèt fondant. Sa, sé dé krevèt somon, sa, alor ? Oui. Lé asézoné, omoin ? Oui. Lé asézoné avèk sèl, poiv ? Sèl, poiv, siav poison. Siav poison ? Parske na siav poison ? Oui. Sé koi se siav poison, la ? Nyokman, nyokman. Nyokman ? Ah. Konmsa, atann, na pa la limièr la ? Non, que la lumière soit, et la lumière fut. Voilà, hein ? Voilà. É konmsa, Nounours, sa... Alors, notre cher Nounours l'a rajouté des légumes, carottes, brèdes, et c'est quoi ça, Nounours ? Des saucisses. Saucisses poulet. Voilà. Mé sa, sé in sosis in pé spésial, sa, non ? Ouais, sé bien. Je sais pas c'est quoi comme saucisse, en fait. Saucisse poulet, ça. D'accord. Sa pou fé le, koman in janr de chop-suey pou fé le bol ranvèrsé. Ah, bol ranvèrsé. Alor la, nou sou travay dan in fourno, i donn pa la fimé. Koman i lé, lé pi gayar ? Hein ? Lé bon ? Ah ouais, lé o top. Le top. In bon sipor, bin, an tou ka, li pé avoir dé sipor, li pé mèt dé po de poison an graton. Po de poison an graton. Bon. Sa, sé navé, sa ? Ouais, navé blan. Bon, on va le renverser, là. Ouais. Sa, sé dé ti maï. Maï. Toujours pour le bol renversé ? Ouais, pour le bol renversé. C'est quoi ça ? Pour 100 personnes. 100 personnes, nou, in morso zinzanm. Voilà. Ah, parske ou pran rienk in ti bout a shak foi. Voilà. C'est pas en mettant un tas que... Tout à fait. Donc ça, c'est l'équivalent. Et une tête d'ail, pareil, pour 100 personnes. Une tête d'ail pour 100 personnes. Voilà, c'est pas en mettant... Nounours, défoi, i égzazèr in ti pé, hein. Ah oui, té pas sa, moin, mi pran. Hein ? Une tête d'ail pour être un... Mé si Nounours, défoi, i égzazèr in ti pé. Ah non, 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 non. Vous êtes sûr ? Non. Ou pé suiv, ouais. Lé bon, ma suiv, hein. Parske sé vré, ou mèt pa bonpé de zinzanm, hein. An métan in ta de, ah, non. In ti lèv. Bin, moin, in piman la kaz, in zour, moin amenn pou ou. In piman. Hein. 50 pèrsone de rougay. 50 pèrsone ? In piman. Sort an Tunizi, la. Sé moin la amenn sa. Hein. Ah, bin, moin amenn dé troi pou maroni isi, oh. Sé bon. Tout sa mèr. Sé sa, la boush, hein. Bon. Sé laba osi, bin, non. Sa, sé le graton, la po, la po poison, hein. Koman i fo lès la port ouvèr ? D'accord. I fo konprann, hein, sinon, li lé parti, hein. Voilà, apré, nou va mèt ladan. É nou, sa, sé koi sa ? Sos zuit. Sos zuit ? Ouais. Donk, kan i fé in pla haut de gamme, i fo mèt la sos zuit. Haut de gamme, sé sos zuit, hein ? Sinp, sé siav. Ah, sinp, sé siav, hein. Ou la antandu, hein ? Kan sé in pla haut de gamme, sé sos zuit. Oui. Ah, d'accord. Kan sé in pla sinp, sé siav. Siav. Voilà. D'accord, très bien. Apétisan, hein ? Voilà, vite fait, hein, et on enlève vite fait aussi sur le feu. Voilà. En effet, là, appétissant. Sé brèd sa, nou, sé pa tchoutine. Hein ? La, nou lès kui in pé dabor. Ou lès kui in ti pé avan ? Apré, la, ou mèt in mini dedan, kri. É, ou la pa fé kui ali, la, non ? Voilà, ou la fé konmsa. La, sé konmsa ? Oui. É li va kui karéman dan la shalèr la solman, alor, hein ? La, la po poison, lé bon, hein, graton po poison, hein. Konmsa, sé dé boulèt de poison, tèt de lion. Toi, tèt de lion ? Oui, sa i apèl konmsa, le chien. Ah bon ? Mèt in ti pé luil. Non, rienk le desi. À la tête de lion, hein ? Oui, tèt de lion. Le chien, non, koi, ouais. É la, donk, sa va mèt la. Hein, de sèl, poiv. Oui. Poud maniok. É poud maniok, ou mèt ali zénérèzman, konmsa i di, hein ? Ah, oui. Oui. É bien. Bien. Apré, in ti pé pèrsi, in ti pé zoignon vèr, in ti pé de karot rapé, in ti pé de shanpignon. É koman i di, le blan. Navé. Navé blan. Voilà, navé blan. Hein ? É la, konm ou la fé avèk le poison talèr, ou fé parèy avèk le poulé, hein ? La pi rien laba. Non, la pi rien sur le feu laba. Tir ali parske luil va tro kui la. Ah ouais, ouais, ouais. Dieudonné ! Té, voilà, le marmit desi out gro four, parske sinon, de luil va brilé. Donk, karay va fonn. Karay va fonn, hein ? Julie, nou oi ou tann regardé, alors, lèr lé trè intérésan. Bien sûr. Ouais. Boulèt de poulé, koi. Boulèt de poulé. À la tête de lion. À la tête de lion. On aimerait bien savoir pourquoi il dit tête de lion. Ouais, bon, ouais, ouais, non, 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 voilà, li va ésplik amoin, hein. La form talèr. Ah, sé la form, alor, hein. C'est la forme. Ah, sé la form, hein. Ah, ben, ça voudra tout dire, alors. Lé konm in ti tèt de lion. D'accord. Ah, d'accord. Par kont, la poud de maniok, ou mèt ali zénérèzman, hein. É in ti pé d'luil dedan. Ouais. Non, pas avèk la min. Normalman, lé bon, lé zafèr, hein. Di ali, hein, ma di, hein. Hein ? Non, le four, li la fé la. Lé bon, mi di. Oui. É la, kosa ou fé avèk sa ? Huil ali in ti pé ? Oui, pou pa i kol. Huil in ti pé, hein ? Oui. É zoignon ékri koman ? Huilé ? Non, lé zoignon, oignon. Oui. O I G N O N. Ah, ben, fodra ou shanj de vokabilèr la, mintnan. Oignon. Parske dopi mintnan, la, dan le diksionèr, i ékri pi oignon. Ah bon, i ékri koman ? Ognon. O G N O N. Oui, oui. Hein ? Comme quoi, la langue française évolue, hein. C'est un peu complexe, mais moi, mi té préféré l'ancien, le modèle classique, parce que moi, j'ai toujours écrit oignon, quoi. Ouais. O I G N O N. Ah, donk, sa i apèl in lang vivant. N'est-ce pas ? Voilà. Ognon mintnan, hein ? Ognon. Bon. Bon. Coco, atann, di la mintnan, di ognon. Mais c'est partagé, hein, parce que na encore beaucoup, é pi oignon, hein. Na encore beaucoup de personnes qui écrivent oignon, hein. Ouais. Beaucoup, hein. Mé mèm si ou ékri oignon, c'est pas une faute pour l'instant. Même dans les livres de recettes, tu vas voir qu'il y a toujours ce mot oignon, hein, donc ça ne change pas. C'est des boulettes. Mé in ti lion kan li lé né. La tèt dovan, lé konmsa, la form lé konmsa. La form lé konmsa, alor. Voilà, sé pou sa. Bann vié Shinoi la, bin, sa i di tèt de lion. Tèt de lion. Mé an Shine, na lion, sa, Julie ? Hein, en Chine ? Dans les zoos ? Ouais, kan i fé, na panda, mais en fait, le lion, c'est vraiment la force, hein, parce que les Chinois, zot i èm le dragon, zot i èm le lion. Apré, zot i èm koi ankor ? Poisson, panda. Hein ? Panda aussi, voilà. Mais c'est vraiment, voilà, les forces, hein, le lion et le dragon. Et puis, il aime beaucoup les femmes aussi. Quoi ? Kosa ? Non, le Chinois, il aime beaucoup les femmes, les Chinois. Ah ben, na bien rézon, ben, le Chinois na bien rézon, tout à fait. É ou, kiès ? Hein ? É kèl nasion i èm pa fanm ? É an fèt, hein, ah bon ? Non, zot i èm la beauté. Je me sens aussi un peu perdue. Attends, non, mi va reprendre. Zot i èm la beauté féminine, hein, qui est représentée par les geishas. Ah bon ? Oui. Ouais. Sa, sé in ot afèr. Mé lé geisha, sé ankor in ot zafèr, sa, hein ? Lé tan ansestraux, n'est-ce pas ? Ouais, ouais. Mais bon. Ouais, ouais, ouais. Geisha, isi, à La Réunion, i rant an prizon, hein ? Oui, ben, n'est-ce pas ? Non, mais c'est dans l'art, c'est dans l'art, hein. Ah, dans l'art, dans l'art, hein. Mi parl toujours de façon artistique. D'accord. Voilà. Bon, lé bon, sé bon. Sa, sé in mashine a vapèr, sa, alor ? Oui. In mashine a vapèr ansestrale ? Vo mié, mi, voilà. Mi pik dé bout ladan, hein. Hein ? Pik dé bout dedan ? Mi pik dé bout parske nou nora bezoin pou fé in afèr laba. É bon, alor, hein ? Pa an kolèr, non, lé bon. Non, non, ben, pou arivé a 40 pla, i fo in bonpé, hein. Oui, oui, sa fé mal in pé d'fé la-dsi. T'as vu sa mashine a vapèr ? Mi voi sa, ouais. Hein ? Fodré mi pansh amoin su la késtion invant in pé. En inox ? En inox, 100 %. Boulèt de poisson aux œufs, sa, hein ? Donk, sa fé ? Des boulettes de poisson aux œufs farcies. Ah, d'accord. Mais farcies avec du poulet, alors, hein ? Poulet, surtout, si. C'est-à-dire du poisson farci au poulet. Poulet. Donc, ou pran lé boulèt pou la fé talèr, ou koup ali in ti pé an dé, épi ou sa mèt out fars ladan. La, sé, sak nou fé la, sé tout haute gastronomie, hein. Toute la gastronomie. Ah oui, oui. Oui, laba, nou néna in poto, i fé konmsa. Ça, c'est des boulettes de poisson aussi, ça. Mais à la vapeur, non ? Même pas à la vapeur, c'est bouilli dans de l'eau, hein ? Bouilli dans de l'eau. De poulet, hein ? Oui, voilà. Hein ? Sinon, sa fé la mizik i bouz bien, sa va ? La mizik, sa va. Ben. É mèm avèk lé ti morso de zo la, la, ou fé kékshoz ankor avèk sa ? Oui, moin la fine fé in afèr par laba. Ah, ou la fine fé la soup. La soup, ouais. Ou koné, ou yèm sa bien. Ben, ah oui, la soup, oui, sa sé mon afèr, sa, la soup. Sa fé in a koté, o ka. In instan, dézos in kuis poulé, ouais. Oui. Fo pa mèt la po. Kan i fé la viann poulé, fo pa mèt la po. La po, non, fo anlèv, hein. É ot shoz, ouais. Poulé koula fé, ou la maséré avèk, é, mé kosa ou mèt dedan, siav oubien ? Oui, siav poisson. Siav poisson. Parske néna siav poisson, i égzis. Siav poisson, bien sûr. Et apparemment, il fait venir ces trucs de Maurice, en fait, de Chine. Ou fé vnir sa de Maurice ? Ouais, mé sa va trapé laba, non, la plipar. Ah bon ? Sof kan dernièr minit, la pi rien isi. Ah, mé i trouv dan dé grann sirfas shinoi, anfin, spésializé, rayon spésializé. Voilà, anfin. Parl pa de shoz ki fash avèk, hein ? D'accord. D'accord. Non, voilà, hein. Eh ben, désolé, alors. Non, non. Dan lé grann sirfas, on va dire. Oui. Carrefour, Score. Et encore. Leader Price. Oui, voilà. Super U. Super U. Voilà. Mé pa li, ah, sa, rajout koi la ? Di siav, sa, di siav koloré. Sa, sé in siav koloré. Oui, sé pou avoir la viann, lé, ouais. Ouais, sé sa. Mé dan lé siav, néna pa tout siav. Eh, parske moin, la sos de soja, mi apèl ali siav osi. Sa, sa é sa. Ah, dakor. Nou na le siav koloré, le siav tradisionèl é le siav de poison. Mé i paré ke le siav de poison, sos de poison, sé le méyèr, hein. Oui, voilà. Ah, i paré ke sa, sé le méyèr. Sa, i fo ke tout le moun néna in pé shé li. Mé sa, sé an Chine, laba. Mé non, i paré ke i vann dan lé grann sirfas, Carrefour, Costco, Ma zamé vi sa dan Carrefour. Leroy Merlin. Non, laba, Leroy Merlin. Bin, alé, voilà, prézanté. Orchestra osi, tant qu'à faire. Promod. Ouais, ouais, ouais. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Shé Kaz Kréol Konstriksion, alé, voilà. Osi, moin. Bin oui. Lé bon, ok. Alor, avèk le nouvo pano flanboyan. Flanboyan. Ou la fé kan, pou konèt kan lé kui ? Avèk la min. Ah, bin. Donk, ou mèt tout min dan marmit ? Ah, mé i fo ankor in ti pé de kuison, non, moin ? Non ? Non, lé kui. Sé bon ? Ah, bin, sé li le shèf, hein. É la, lé kui. Bon, nou lès ali. Ah, moin, mi koné koman mi koné kan lé kui. Ah. Mi gout. Ou gout. Voilà. C'est en goûtant que je vais connaître si c'est cuit. Sa, sé le poulé, sa, kan ou fé revenir la, hein. É kosa ou mèt dedan ? Sèl, poiv solman ? Sèl, poiv, sos poison. Sos poison. Poulé maniok. Ou itiliz bonpé sos poison. Oui, oui, oui. Hein ? Lé vréman bien dan la kuizine shinoiz, sa, hein ? Oui, sé bon, sa. Sa, sé pou le bol ranvèrsé, donk i fo fé kui lé zèf. Alor, i fo ranvèrs le bol ? I fo ranvèrs lé zèf, i fo ranvèrs le bol. Bon, é ésplik amoin tout, alor. Mi ésplik aou tout ? Oui. Ah bin, atann, aou la. Déza, nou na tout lé zingrédian ki konstitié le bol ranvèrsé, ke lé la, lé dan la poêl, ke lé an atant. Donk, dabor, i fo ke nou drès le ri. Apré, nou mèt lé légim é la viann par desi, oui, par desi. É apré, ou ranvèrs. É a la fin, ou mèt lé zèf odesi du ri, an fèt. Dakor. Ou lé spésialis du bol ranvèrsé, ou ? Ah, mé pa spésialis, ma tèlman gouté plizièr stil. Ah, mi ador le bol ranvèrsé. É rogard Nounours koman i fé sé zèf la. É Nounours, voilà. Li fé sa rapidman. É Bernard, kroi, la dèrnièr foi, la fé in rougay de zèf, li la komans konmsa mèm, hein. Ouais. Mé Nounours, li bat le rekor, li la vi koman li fé sa in instan. Nounours, sé in shèf. Nounours, sé in shèf, hein. In instan, in zèf. Nounours, le sekré, sé koi ? Sé mèt in ti pé plis d'luil, hein ? Non. I fo pa tro gra, sirtou. Hein ? Fé in zèf frit avèk Nounours, la. Ah, sé pa konpliké, hein ? Si le matin ou la fin, la, apèl Nounours, hein. Fé in ti déjeuner vit fé, bien fé pou, hein. Ah bon ? Ah oui. Alé, bon. Apèl Nounours. Donk, apèl Nounours. Li fé sa la, tching tchong tchoung. Koman ? Tching tchong tchoung. Sé koi tout sa la ? Kat, sink, sis, sèt. La, ou kont lé bagèt. Sé lé bagèt. Hein, kont lé bagèt. Zot i manz avèk lé bagèt se soir. Kisa sa i amenn la bagèt konmsa la ? Zot tout. Ah, nou tout. Oui, konmsa, oui, konmsa, oui. N'importe quoi. On peut me voir. É Nounours, sa sé in potaz k'ou la fé. Potaz vèrmisèl transparan. Voilà. Eh, Nounours, ma pa gingn film lé 40 pla k'ou la fé. Ah oui, hein, parske sinon sé tro lon, falé 4 èr de tournaz, 4 èr d'émision. Mé bon, ou la fé in ti pé an misouk dèrièr. Oui, voilà. É se potaz la, kosa ou la mèt dedan ? Alor, vèrmisèl transparan, a baz de légim. Ouais. San viann, san rien, zis kèlk transh de janbon. Sa sé ke lé légim sa, hein ? É kèlk transh de janbon. Voilà. Janbon ? Janbon poulé, hein. Janbon poulé, dakor, hein. Dakor, alor, lé bon, alor. Parske, di amoin, ah, ou manz pa pork ou koi ? Non. Dakor. Bin non. Mé shinoi i manz pork, sa. Oui, mé sé in shinoi in pé spésial. In shinoi in pé spésial, alor. Shinoi i manz pa pork. La di shinoi i manz tout zafèr na kat pat, sof la tab. Mé la, di amoin, i manz pa pork. Bin, nou, sé in shinoi spésial. Ah bin oui, sé spésial. Ouais, mé ou la vi, sé in shinoi avèk in gran barb, kan mèm. Ah bin oui. Voilà. Shaolin. Shaolin. Hein, Shaolin. Shaolin. La, nou koz, i antann pa, hein. Non, i antann pa, non, non, i antann pa, i antann pa. Sirman le papa de Maloyab. Maloyab. Bin, mi koné, mi koné, sé in kamarad amoin, sa. Tanpon laba. Sa mèm. Voilà. Mi trouv i rosanm in ti pé, mé solman pli jenn. Pli jenn. Voilà. Ouais. Maloyab, nou fé aou in gran koukou, hein. Ok, alor. Pans aou. É koman, li protèz la natir, li, hein ? Li, sé in bon marmay, sa. Sé in bon marmay. Vréman in bon marmay. Ma fé in ti émision in foi avèk li, ah, osi. Vréman, bin. Ouais, super marmay. Non, vréman top. Ok, alor. La proshèn foi, nou resoi ali an kuizine isi. Oui, solman i fo dir ali, li gingn fé 40 pla. Mé, dizon si son ansèt, mi koné pa si son papa, parske Nounours, son ansèt. Li gingn fé 40 pla, li doi fé 20. Li doi fé 20. É la, normalman, in, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É Nounours la di li fé 40 pla, hein ? Voilà. Oui. Hein ? Li na 40 pla, hein ? É papa la di li fé 40 pla, lé vré, hein ? É toultan ou lé avèk li konmsa, dan in ti koudmin konmsa ? Oui, toultan. Toultan ? Dopi pti, dopi mi na son laz. Donk, sak i vé dir ke la relèv lé asiré ? Oui, bien sir. Tout sak li fé, ou gingn fé ? Pa tout. Pa tout ? Parske li fé pa mont tout, tout. Ah bon, li kashèt défoi, alor. Li kashèt in pé. Li kashèt in ti pé, hein. Mé ou look. Oui, mi look. Ou look. Nounours, hein ? Out fiy, sé konmsa, li look, hein. Li look ? Li look in pé, hein, tanzantan, hein. Parske ou mont pa li tout, ou kashèt in ti pé. Non, mé défoi, nou na pa lo tan, tèlman, nou lé tèlman rapid. Di amoin, regard. Di amoin, regard, regard koman li fé. Ouais. Konmsi ou konpran tout. Voilà, voilà, ouais, konm dizé in kamarad amoin, in shantèr, hein, Patrick Bruel. Alor, regard, regard in pé. On regarde, on regarde un peu. On regarde un peu. On regarde un peu. Patrick Bruel, salut. Oui, enfin, il a dit plein de bêtises aussi, hein. Ah bon ? Non, il a dit des belles chansons. Ah, des belles chansons. Pour certains. Alors, regarde, regarde un peu. Pou lo bol ranvèrsé, sa, hein ? Néna de ri la, néna tout sak i fo la pou lo bol ranvèrsé, hein ? Ah oui. Hein. Alor, kosa sa i fé la ? Sa, sé lo montaz. Ou pé mèt sa laba ? Kosa sa i fé ? Lo bol ranvèrsé. Apré, mèt su la tab, apré, mèt su la foto. Apré, sa, tiens, foto. Mèt su Facebook. Parske nou, nou na Facebook, ou ? Pou moin pèrsonèl. Non, mé poukoi tro branshé sé zistoir-la ? Pa tro branshé, non. Mé in zour, fodra èksplik in kou koman i spas lé zafèr. Ah bon, va èksplik aou alor. Lé bon ? Ah, ti atann pèt bagèt alor, mé sé bien konmsa. Si té. Bien, Jean-Claude. Hein. Mé koman sa va la ? Sa sé la baz pou lo trikot kantoné, hein. Pou lo trikot kantoné, bol ranvèrsé, hein. Donk in bol ranvèrsé i komans touzour par lèf a l'intérieur la. Ansuit, apré, lo légim, hein. Lo légim soté k'ou la fé la. Sé déza in chop suey ali tousèl, sa, hein. Konm in zanr de chop suey. Ouais, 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 mé san viann, san rien, sé ke avèk lé légim a l'intérieur, hein. Si, na la viann. Hein ? Ah oui, na la viann dedan la ? Oui, oui. Na janbon solman, hein. Janbon, sosis, sosis poulé é poulé. Ah, poulé osi, mèt in ti pé poulé osi dedan. Mélissa, amèn in kou, va. Hein ? Mélissa. Mélissa. Mélissa, ousa lé ? Mélissa. Regarde bien comment on fait. Tu vois ? Oui. Et il faut que tu fais tout à l'heure, hein. Ensuite, on prend... É la, sé du poulé, hein ? Ouais, du poulé. Poulé k'ou la fé revenir avèk sèl, poiv é siav de poisson dedan, hein ? Ouais. Hein ? Koko, ou la fin ? Ah oui. Ou la fin mintnan, hein ? Julie, ou la fin ? Ah oui. Ah ben oui. La fin ? Oui. Mais toi, tu connais parce que ton grand-père, il fait ça souvent, non ? Oui. J'ai l'habitude. Ah, l'habitude. Shakinn son métié. Shakinn son métié. Bah oui, shakinn son métié. Moin, mi fé la kaz, moin. Ah oui, mé ma konpri. Hein. La boush i fé dolo. La boush i fé dolo. É la, sé lo ri. Mais tu manges avec des baguettes, toi ? Hein ? Tu as appris à manger avec les baguettes ? Bien fine, bien fine. Ah, c'est nous qui t'a appris, c'est bien. É la, kosa ou mèt dan lo ri la, la ? C'est quoi ça, du sucre ? Du sucre, voilà. Nou, ou mèt du sik dan lo ri ? Oui, ça, c'est le bol renversé traditionnel. In bol ranvèrsé tradisionèl, voilà. Du sik dan lo ri. Mintnan, mi défi in restoran dan lil, li fé konmsa. É sa, rienk aou mèm i fé sa, alor ? Nou sa kroiz in kou la, parske mi vé lans in afèr pou lané proshèn, mon ami. Kosa ou vé lansé ? Ma di aou talèr, ou va voir. Bah, domoun i antann pa. Si lé intérésan. Ah ben non, i fo pa dir tro o kouran, sinon. On va dire plus tard. Voilà. C'est bon. François, di banna pli tar, hein. Ah, bah, ékout, la, déza, mi trouv lé tro tar. Lé tro tar, hein. É la, lo ri i par dési. Ouais. É ansuit, kan i ranvèrs tousa, i fé in bol ranvèrsé. Ouais. Sé bien sa, hein. Mé kan ou fine manz in bol ranvèrsé, la, ou manz pi tout zafèr néna déza ankor su la tab, la. Ah, non, mé déza, fé manz zafèr dabor. Apré, manz bol ranvèrsé apré. Ah bon ? Ah, ben oui. Kan bol ranvèrsé, sé pla de rézistans. Oui. Dakor. Ou manz déza le potaz la. Ah oui, non, le potaz osi. Le potaz, la soup chinoise. La soup chinoise, voilà. Ah ouais. Apré, le bol ranvèrsé sera apré. Apré. Apré, alors. Alors, toi qui es curieuse, tu me demandes, Julie, oui, on te tu m'as pas demandé pourquoi j'ai mis le sucre là-dedans. Ah oui, ma pa demann aou. Alors, pourquoi est-ce que tu mets le sucre là-dedans ? Ah ben, on va manger, après on va dire ça tout à l'heure. Bon, un petit effet croquant. Un petit effet sucré croquant. Sa, sé bien mésyé papa, sa, hein ? Oui. Ouais. Non, on va laisser ça pour la fin, hein ? D'accord, pour la fin. Ouais. Pourquoi ? C'est le dessert ? Non. Ah bon ? Moin, non, moin, koman ou parl de sucre, mi pans désèr, moin. Non, ouais, ouais, talèr kan ou va manzé, ouais, ouais. Koi, nou néna désèr osi ? Non, pa désèr, la di anou néna de sik dan lo ri. Mé de sik dan lo ri, kan lé sikré, non, mé la, sé désèr, sa, non ? Lé Ah bon, lé éksépsionèl, sé li ki fé sa, hein. Amoin, mi pran lo tan manzé. Non, sé dan la tradision. Donk, bol ranvèrsé, la, tradision. Ah, dakor. La, li rofé la tradision, la. Li rofé la tradision. Ouais, li rofé la tradision. Banna i fé pa konmsa, hein. Ben. Pa bezoin mèt tro de ri, parske di ou pou dé troi, pa bezoin mèt tro de ri. Asé kari. Asé kari, mèt pa tro de ri, mèt pa tro de ri. Ah, nou, tout à fait, nou apèl kari, nou, hein. In pla shinoi, nou apèl kari. Oui, oui. I fé plézir anou. Oui, voilà, voilà, voilà. É lo pli inportan, sé kan i fé plézir anou. Ouais, voilà, bien sûr. Sa ou la ? É i vo lo kou d'min osi an plis, non ? Ah oui. La, nou rotrouv anou dan kèl péi, nou, la ? An Chine, an Chine, an Chine, an Chine. An Chine. Ah. Chine profonde. Chine profonde, hein ? Voilà. Eh, kan ou lé dan in péi bann yab profonde laba, i apèl sa yaboli. Ah, yaboli. Mé an Chine profonde, i apèl koman ? La chinoiserie. An chinoiserie. Chinoiserie. An Chine tradisionèl, nou, sa di, hein ? Chine tradisionèl. Voilà. Non, mé nou, shak péi, shak landroi de la Chine, nou na vréman in kuizine partikilié. Ah oui. Ouais. Ah oui. La kuizine shinoiz lé pa parèy partou. Non, mé mi vé dir, par égzanp, à Canton, ouais, sé plis èg-doux. Ouais. Tandis ke à Nankin, sé sos oizin. Ouais. Sé plito griyad, sa. Ah ouais. Épi nou néna Pékin, parèy. Sé le fameux canard de Pékin, ou koné, ouais, sé in kanar kui, apré ou anlèv la po. Ouais, ouais. É ou anlèv la po avèk la shèr. I manz plis la po, hein. Voilà. Voilà. Avèk in zanr de galèt. Ouais, ouais. Mé a shak koté, néna son trik, mé bon. Ouais, ouais. Mé la méyèr, sé la kuizine kantonèz. Ah bon ? É ou lé plis koi, kantonèz ? Kantonèz. Ah, dakor. Tout i dériv de la. Ouais. Ouais, mèm dot kuizine étranzèr, hein. Ouais. Par égzanp, in pé kuizine fransèz. Oui. Ben, feu Monsieur Bocuse, ou la koni Monsieur Bocuse, oui, in gran shèf. Oui, oui. Ben, li mèm, li la di, hein, sèrtin pla fransé dériv de la kuizine shinoiz. Ah bon ? Ah oui, i fo rekonèt, i fo sa. Ah, dakor. Donk la rasine de la kuizine fransèz vien de la Chine. Mé mintnan, nou néna in bonpé a koté, i di, ouais, nou, ou koné koman i lé. Ouais. Sé pou sa mi di touzour, on n'est jamais le meilleur, on est un des meilleurs. Bon, on est un des meilleurs. Shakinn dan son afèr. Dakor, alor, ok. Moin, moin néna mon vèrsion, touzour la kuizine tradisionèl. Ouais. Mintnan, néna in not, in jenn, li pé ariv su le marshé, hein, mé li lé pli for ke moin, tan mié pou li, moin, pa pou kriyé, ouais, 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 non. Si mi rekoné, mi rekoné, si mi rekoné pa, mi rekoné pa. Voilà. Tu vois ? Dakor. Mé i fo èt lozik la-dsi. Fo pa dir, non, moin le méyèr. Non, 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 non. Sa, zéro, sa. Ah bon ? Néna touzour méyèr, pli méyèr ke ou. Eh bon, alor. Mé ou lé in dé méyèr. Mé aswar, an 2 zèr d'tan, ou la fabrik 40 asièt. 43 égzaktoman. 43 égzaktoman. Alor, ou pé kroir in afèr konmsa ? Mé la ou fé parti dé in dé méyèr. La, li lé in dé méyèr. In dé méyèr, voilà. In dé méyèr. In dé méyèr. Mé bon, alor. Parske 43 pla, hein. É dan in dé méyèr, néna Inde. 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 Donk, nou vien tous de l'Inde. Sé bien chouette. Faut laisser. C'est chouette. Ah bah oui, attendez, je remets mon bol. En fait, faut me voir dessus. C'est bien fait. Hihi. C'est très bien. Pourquoi ? Oui, mé kan ou anlèv. Alor, nou, mèrsi bien pou la soiré. Ouais, sé moin. Ouais. J'espère que tout le monde est content. Tout le monde est content. Tout le monde est content. Ah ouais. Ah, moin lé kontan, moin, hein. Ah, ou lé kontan. Ah ouais, moin lé kontan. Ah, lé tèlman bon, lé zafèr. Hein. Alor, déza, suiv bien lé zafèr. Hein. Ou kroi pa k'i fé parèy ? Parèy, parske nou la bien noté tout, hein. Mé bon, alor, ok, hein. Pa parèy, mé a fors, a fors, voilà. Parske i komans avoir dé zémi la, dan lil. Hein. La, i koné, ouais. Na sèrtin dam, sirtou, di amoin, lo ti kuis poulé farsi la, alor la, mintnan, in zour, i fodré ou vien gout sa la kaz. Mi di, pa de problèm. Lé bon, alor, ok. Mé, mézami, bin, bone soiré, bon apéti. Voilà. Mi manz pou zot, mé in zour, zot va manzé osi, kas pa la tèt. Lé bon, alor, ok. Bin, nou artrouv la proshèn foi, alor. Voilà. Hein, nou artrouv la proshèn foi. Hein ? Ok. Allez, au revoir, à bientôt, semaine prochaine. Oui, pour info. Ah oui, parske ou lavé in ti mésaz pou pasé, ou la pa di amoin talèr. Oui, le ti mésaz, sé in ti koukou a madam Ginette Karpin. Oui. Ki lé trè sèrviab, lé trè zanti. Ah, li la pos li, non ? Oui. Ah, mi koné. Donk, in ti koukou sèt dam-la, in ti koukou a ma fami, ouais, mé zami. É mi romèrsi Nounou, sé Kanal Austral, parske pou mé 40 an, la fé 40 pla. Kèl 40 an ou néna, Christian ? Razout in ti pé avèk. Sé bon. Non, konm la fé 40 pla. Ah oui, dan 40 pla, ou la estimé k'ou lavé 40 an. Mé sé vré ke sé out anivèrsèr zordi. Oui. Donk, in romèrsiman Kanal Austral de m'avoir invité. Épi, bravo Nounours, é mi èspèr sa va diré. É 40 pla an 2 zèr d'tan, ki di myé ? La proshèn foi, nou va voir kisa i di myé. Sé bon ? Ouais. Ok, bin alé, a la semèn proshèn alor. Alé. Alé, a la semèn proshèn. Alé, a la semèn proshèn. Alé, au revoir. Alé, au revoir. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.